Secret Arménistan. Paul Armeur. À l'estrespluge. L'intrar en éole. Glas et en noble, digumul. Peureva ara l'annick ar voestat Coca-Cola, et mon pa weskaut et yener zargegin. Et mon eva houar ne flam ouz moger par pogno ar haumor. Gadentan e tao la renard de bouez war an dibre. Arvech kenta, e vodan ar un droiad hir gantan. Mon arabun, kerkent, ga diribinsko selek ar mene e obezoit ti fermet du douarnan. E harzer steud ad reier du zon. Rede kamigella etre gwe beobin a treut, treuji projoustriz an nao d'un vedeno o peuri, vitizo der venogen le na voulien. Disken ara an nenze warzu ar porzik. Ur geriaden, saret don etre rochelou uel a zers. Eurog tremen a dran lomdour hag a skulfru war ur stankenat bili, e chom a renard da selet ouz monedonne a listriget, trodro da dourel divoret l'estrespluge ramzel. Ur petaman, tu d'an armé, keidal diouz lenvor o force? Ne kebek en brocus, tu l'annik gad e c'hoar vin, vilida fin ar bla eskol, daouz di notennoumad. Gwirhe ne kedet ar c'houlz dei devant d'ar skolach, vel ibreur. Panevet a c'hoant a zav enni de gemer pers e rentre a denno, a gasolannik betek penpella an enez, e vefe be plijet braz lenaik o c'hoai gadi merc'ho denno ne. Kerken a gwelet ar marhouarn be profe dibreur e o be banmet outan. Ouz e rojo krapinellet, ouz e stern skan, livet e ruz lugern, ouz e varen stur, gwariet son. Neket ar c'hoariel vid ar merc'het, en deus laret i zad dei, pen deus komprenet ne vo ket pel i mer o kredi a zeza war an dibr book. Gouda war lenaik, emañ i zad o troata ur gao. Gwelet ar a bemde, nous pet plachik o ar roud tre mar skol ga seurt mar c'hoarn. An a de e kav blaz an trenk gad ar zouben. Dis treset e o idrem gad ar glachart. Diouztu kaer, gode be a spurmante di breur o troa dikella, war du an tornaout, e te ur c'horfat drouk enni. Teurel ara un zi merc'ho denno en tan be c'houezet war an oalet vit toma ur bilik. Hag e lorc'h mez en ur straka an nor war i ler. Souezet e, i zud, gad i barat kounar. Ur plarik fur eo lenaik. Ne ket kustum de fulori vid an dister atra. Ne glaskonke, redek war i ler, gouda ouzon e c'hellomont de guzot e stris a frail an tarnaout. Emañ an eol o kinig e lagaden o toma da blasen bourg ar porzik. Ur blasen warni kevel, rouejou, bichi er krog, berniet en dizurs. Aze de goulven war ur gador vrer vrancigelek, war drejou un tisoul, gwen razet e vo gerioù teo. Emañ a c'hoziot o klask eila kroz a lanno dre farda tonioù gade violons pa echu lannik trum e varrekaden ragenep da. A gwelet teus a submarin a zo o paouez don warvel? A c'houlenn a c'henard digantan di an alet. Ur submarin? E pler an dioul teus gwelet ur submarin, eme a c'hoziot en ur griza e dal. E kichen kereg ar belek, a va bremaik. Ur bern petrol botou en drodin, a respond ar c'henard. Adra zur ne va Amerikan bet ennan. Petaman ne vefe ket bekaset kemendal a petrol botou beteg ennan. Morvad e oberedin divora, kusto pe gusto, en abek d'ur gwalzarvot, c'hoarvet gantan pa voa o spia, mondon ar batimanchou o tremendre mulgul a lenvar. Eme a c'hoziat en ur glenka e violons en ur vouest kwat, goloet a begsunio. Matrar, ne ket et kuit c'hoa, a lar lannik, war un ton a laka de gompren en eus c'hoant goudi hirar,
di ar ben an darvoud di c'hortos. Diom devel, a deux din ben da argas ar valum dir, a daol a c'hoziot, en ur zevel di war egad ar vrer. Berdei! A huch ar c'henard, a bar splant a tro e troa dikello e varhouarn. Kojeol gant goulven a blij de lannik. Ne skuisket, ouze gilaou, pa ve o tan evella e droioù kaer. Kalz du di usor, in ged ar mojenou en gounel, a veze kontet gant an taoù koz, vi boueta hun vreou ar vugale, eurog ma ve fet trer war ne, tresadenno beu ar skrammo bin. Gwire, ne ke goulven bourg, un den evel ar real, na tost. An enezat nemetan, eus e oad eo, a gen doa kredet tremen, blavechou, pel diouz e zou ar genidik. Edeo da vartolot war batiman chokenwers e kerz e yaouankiz, a beajet en deus war an olveur vorio. So deo an den gad ar mekanikeres, a dreser ke fluskierioù e vadet de vea, pa oa distro e darvro. At kregi a ra vech an amzer gad ar vich er ze, daouz de oad. Rak jonjel a ra de galz enezidi, neus denvel tan en oz ouesk da gompren sahadenno ar binviji modern. Tra ma talc'h a lanno de dourtal e harek e harz an tornaod, e tor le naik e c'halonad kounar war a lapous en mour, dre deur el mein war o zu. A rabat beak ken kriz gad a lonet, ne vefes ket laouen, ma vefe c'hoariet ar memeus troioù fall dit, a your ur vaouez di an o dei. Teurel a ra ar plarik ur zel a dra I hein. Hag evel ur vaouez ventek, gleb hol, I bleo dur o delek, paket mistr en ur gwiskamant spluger, en I zao war ur garek plom. Ne ket souezus, gwelet soudardet war an aod. Re ar pors ave gwelet vech an amzer dre ar vro o c'hourdonad a vrezelli. Souet braz eo lenaik koul skoude, dre ma zeo ar vech kenta ma kej gad un diavezades hag a ze brao gati yez an enezidi. O vea, ma zeus war nitres ur vaouez egarat ne glasket ar plarik terhout kuit. Pe on o teus-te, pet a mout ur c'har dre am, a gred lenaik goulen digant ar splugerez. Mona, eo ma anno, me ne c'hellanke lavaret hir ar dit. Ha hendal e vin kastizet, gam officerien ra goulenet ez eus bediganin seveni gefridi eus a reguzeta. Me droet meus de ver brokus, gad ar vugale a asanto meus kwazella em labour, a respond hi d'ar plarik. A profaridin ur bicycle, ken brau hag inime breur ma roan dan dit, a c'houlen lenaik, en ur lammat dreist ur boulen vi tostadouti. Ur bicycle ne vo ket par dan en enez, e me iben en ur zibrad ar plarik. L'arkar e harz ur rochel krignet don ez eus triz plugeral o paouez divora. Beb a valizen boun ganto, un trefouedaj iskis ken etrezo. Ne gompren an ket ar pez a lavaran eme lenaik, pa ne war ket ez eus estreget brezonek a saoznek vel iezou war an douar. Redet deo ar gad ur yezkus, bete gout ne zeufe enebourien da jilaou ur haoz, a lavar ar vaouez vin na zavoket diskret war ne e pen ar plarik. Hag a santi a ri hon hancha betek tuchen poul zantez barba? A c'houlen ar vaouez digant lenaik pa eru an tris plugeral en o c'hichen war garek. A rabat mont di, a yoch ar plarik, liou ar spon war I drem. Ur milenda leo, marvet va be balerien enno, gad ar riou, pa ne van ket bet vid ad kaout hent an distro, eurog an nonz. Deus ket ur bilou, ur garten resis eus a c'hornad zo ganin, eme iben. Hag hint, kuit tremar wenojen emañ lenaik o tiskouez gadi biz.
E dedi warvel a huchlanik dipitet en dizout Andresen. Pa erugulven e kichen ar renard e o sachet de evez gad un tamm pinse, valizen, diframet I goulcher. Dreselet piz outi e verz un arouez treset warni. Arouez morlu brohal. Iskize, eme ar c'hoziat. Souez uze, e tefe ar francijen dre am. Pel e meur eus an togojou d'ar amprejet gad o batiman chou. Piou eo ar francijen, a c'houlen ar renard. C'hwer miz euro gant arvot. Poliserez eo mona, ur boliserez kuz. Da velot vad eo ur vaouez garet hir, bleou du rodeleg dei. O vakansi eoa en ibrochinedig, ne peldius kempar, pa va be goulenet digati mont ar prefeti. Eno eo a gortozet gad an enseler rosier, hag a zo e pen I servi che parez. Soued eo mona. Neus ket be fichet ke fridiou eus ar rebouezus a enni betekin. A goud a war, neo ket an enseler rosier un officer prez de guita de vureo vidor wardro un enklask a eil renk. Met estreget an enseler rosier, zo e bureo pa eru mona. Gortoz e de ie gad ur veleganez, yaouank, mistr, guisket vel ur vondianez. En oazez mein, o daou, e kichen un daoul skriva ledan. O selet, o skram un urziater e zouk, evan pa vadut monatre. Setu anna lanurien, alar an officer d'ar boliser eskuz. Studierez war an istar eo e skolveur Brest. Ur blijadir e din ur anaoudegez ganar, e me vona en ur starda an dorn d'ar veleganez. Kemendal din, a lari ben e brezonnek en ur vousroarzi. Brezonnek a ganar? A daoul ar boliser eskuz, souet, panek e boaz da gleetud ur ar gad ar yeze en e buez vicheral. Ur yez be desket dei a viannik gad imam goz pa va deut c'hounez de jom e ti izud. Evel dout mona, eme an enseler egalek panek e vi brezonnega. A blanc-mour da spareges war implij ar yez, out be dibabet vi seveni ar gefridi, on de ginnig dit. Treiara an officer skram an urziater war zu mona, vi diskwez dei ar skeudenn zo warna. Karten un enezen veneziek hir gelchiek eo. Plom a guel ar braz eus e hausho en e c'heiz un draounien don. Frankiz din dani. Hag a c'helertizout ez o tremendre ur faout menez a dalek el lenvor. Setu Tom Island eme an enseler. Meus aon, teus ket kleet kojel biskoaz diarben an enezen ze. Eme an enseler o sevel da zigaz dei ur gad ar vrer. Gwirei, a l'armona a barz a zeza. E plerman? Un enezen neus ar meurvor abask eo. Peul dius kemen douar a c'heller kaout en iran vet. A zispleg an enseler en ur zistrei de gad ar vrer. E kichen ar veleganez. Neket a l'er de zigemer beajourien, hag an Amerikanet ne lezom ket estrenien da zilestra war e raocho. Roet zeus bet de rout diom, ouspenze, era ar Pentagon un enklask, piz, diarben kemen den kaset d'ar labor enno. Ski an chourien eus ar renkuela, a zo bet kaset di. An a de, ez eus bekaet un dra eus ar rebouezusa en enezen ze. Un dra hag a glask an Amerikanet mirout evito hun. Cousto pe gusto. A karget e vid de glaskout petae. A perag me? A c'houlen mona souet. Dister eo c'hoaz me ski an prenet war ar vicher. Peguer out gwest de vrezonneg a brao, a respond an enseler. Ne gomprenan ket peseur liam a c'heller ar etre anaoudegez eus ar brezonnek hag un enezen bel dianno d'ar braz eus an dut. E me vona c'hoarz en imouez.
an zawaran eo souezus bras da gled, met ar brezonek eo yez an ezidi an enezenze. Et an officer ne lakad ur garten resisar de zon warvel war skram an urziaterez. An o lerioù zo war ni ar vejze. Hini ur vour e kichen ar vorlen Saint-Louis. Hag hini diou al, bihanor. Kerguz, en draonien vraz, hag ar porzik war an aod. Prezonek eo an nol an oioù menechou hag ini ar stankenno. Viguir ne ket Tom Island an o an enezenze, gader an ezidi, me enez Tom, emerveleganez. Dibabet va bet an oze gante, dre mazeo ur menestan morgousket. Chomet Tom war vilakad ar sterioù da zivogedi. A penons e voen em gaet brezonegerien keidal? A c'houlenn mona, poant gati o kredi pezman o paouez kleet. Pehenet e va be gagalaouet e an o ar roue d'an driwer a vijeven 1600 a pearugen e kerz beaj la Pérouse. Pavant o skei war zu Alaska war l'er nean en enez maoui, en inizia wai, d'an dregon a viz me 1600 a pearugen, a zispleg ar plaria oank. Gouda ouzar, a drazur, piou va ar moraer gal Jean-François de la Pérouse. Karget va be ga lois ruezek d'or tro ar bed, vid ergerzout dou a roune en o zouesk aouchou Amerika a Gazia, en ors ar meurvor a bask. A lakad de studi a piz an endro enno. Kalz kiant chourien a gemer asper serveaj ze. Lora a reas eus Brest da henta a vigest 1600 pem a pearugen, ga diou vatiman, la boussole a l'astrolabe. Pince a reas en inizi Salomon, nepel diouz Australia, e 1600 eiz a pearugen. Ne voe ket kolet ol d'an evel skrido ar veaj, dre jans. Dilestre den doa an naturour Jean-Nicolas Dufresne e Macao. Eurog ar gwalzarvot, a distrod va henez da France gad ar ebe gred eurog e zilestraden. Hag eno an ni di ar ben an nean gred en enezen dianoze, meus an, a gompren mona. Ya, de degannar, a lari ben. Didud e voad ar marze. Gred voa bet a lid perhenna gad aluzen ar veaj Jean-André Monger, il Saint-Louis, e voe anvet an dou ar zegantin. Ne jomas ket pel war al ler, met amzer noe koulskoude da dressa ur garten resis war eus an enezen, ur menestan neo, evel meus lavaret dar. Ur c'hoad va, e strad kalete da hater, pa va e ruet listri la Pérouse, dirazi. Ne voa kedet de vea hiniol len, dre ma voa be digoret ur faout ledan vri, e kerz an di darzaden a lakas ar menetan da zivorra. Stumet voa bet de len vor, glet, gad an disachadenno, ragenep d'ar faoutze. L'er dispar, vilakad batimanchou da eoria. Roe voa bet a hout ar perhenadur e lez a roue 1606 a pearugen, pa voa distroet an naturour Jean-Nicolas Dufresne ga danvel skrido ar veaj, gret betek e zilestraden e Macao, vel mo peus komprenet. Divize de voe kas trevadenerien betek enno. Sevel ur pors, war un nen kenwerzel, a var pal. Tute de voe danve trevadenerien e breizizel vize, pa voa Brest ar pors lestra. Di e voen kaset gad ur vatiman a reas pince, war i distro chiwas. Kaet e moa titourou, di ar ben aozadir hag abegou o beaj, pa vant beleze de vurchal e diel ou koz ar morlu. Karnejou a voa. Ha ne vant ket bet digoret ouzpen kan anterkan vloawa. Ne voa netra, ar nejouze chiwas, di ar ben don e digez an drevadenerien en o dou ar ne. Gouze ne voa bet paramantet batiman bet, e Brest vimondi. Dijonjet voa bet ar raktreze, morvad, blammour d'an darvoujo a c'hoarvezas e kerz diskar a rouelez. Iskize, no defe ket klasket an dudze ur mod de atskoulma da ramprejou gad obro orin a l'armona. Ne ket ken souezuze viguir,
emer plaria wank. Adka doa bet an enezen ga rusianet emilaiskan c'houezik, a gwerzet va bet ar stadu unanet emilaiskan 6 atriugen a gevret gad Alaska. Daost ma voa pel diouz ar vroze. Maro va an officerien c'hal karget d'or wardro an drevaden, pa va bet adkaet. Ne jo mo enno ne met tud di studi, tud di halek. Ne verne de, peus riez a astene I beli war o douar, gant ma vez fe lezet ganto ar gwirioù o doa divizet kaout astrol. Di jonget o doa e va bet roet an anno Saint-Louis do enezen zo kin. Ne voa deud an anno ze da vea vite, ne met hini ar heriaden genta. Ne dremenas ket kalz batimanchou mez do douar gouze a dister e jomas o da ramprejou gant an diavez. Rei a rae a c'hartenou moulet e kerz an daougant vet diwer de rout e va Tom Island un enezen melestret gant ar stadou unanet. Skrivet va bet an anno Saint-Louis, ga lizerennou bin, dirag ur pik, stok ouz ar gelchen a arwechi an enezen. Ne ket Saint-Louis, un anno de soch an nez warna, uni ur ger vraz deus ar stadou unanet e ie. Gad a c'hartenou nevesa eo, e c'haller kompren e va bet difraoustet al ler ga brezhonegerien. A peseurt da rampred zo tre an anezidi hag an amerikanet hiande, a c'houlenn mona. Ma trer, in be soz nekaed, vel kadianet Louisiana, a ne servicho me baregez war brezhonek da tra. Deud vant de vea keo de dourien neus ar stado unanet, pa va beguerzet o enezen, a zispleganna. Ur porz repui, a va deud Tom Island de ve, vi batimanchou brezel e kerz an neil brezel bet. Me buskoaz, ne be kranwar, I foui strategel, vi lezel kal soudardet enni. Gouda ouzon, o deus ken dalchet an enezidi da vrezhonega. Kejet o peus ga tud zo bet o jom enno? A c'houlenn mona? Ne meus ket, a respond ar plaria wank. Me pa moa roet de c'hout skolveur, e va bet trevadennet ma trer un enezen distro a veur habask ga brezhonegerien, en doa lare d'er studier din be a kled un eus e amezeien o kojeal, diarben an dreus un nebeut bloavecho war. Jonjal a raedin e va bet ijinet bezans an enezen ze gade amezek. Brudet ma oa hennes en e barez, da vea un istrogel hag a live gevier eus are iskisa. Ur martolot koz e va an den ze. Adrejans ne va ket maro c'hoar. E de oan kerken de a tersi. Rei a reas din de c'houd en doa kejet gad un anezat eus Tom Island, pa va o chopinata e Sydney e fin ar blavechou de katriugen. E doa de gaout pen doa kled hennes o kana e brezhonek. Jonjal a raedin e va eus evro, a souet braz e voe o kled e pler e va beganet. Martolot e va e gile, veltan. A lavaret en doa din e va morvad an ikenta o kuita de enezen a baoe don e digez an drevadenerien genta enni. Displeget en doa ie e va jomet ar brezhonek yez an enez. Biskoaz no doa klasket tud Washington reolenni ar vue astrol enni. Kaset e veze un nebetud deus ar revandir da seveni kargou enno, gwere. Me don a raen peur liesa e po famil. A ne jomeket ar braz a neo pelwar vi skoulma da ramprejou don gad an enezidi. A neus ket tu de vonet ar rampret gant an enezidi dre ar gen rouedet vi goud muiar di ar ofen? A c'houlenn ar bolisser eskuz? Klasket meus un ober, emer plaria wank. Med un ars teknikel a zo belaket da sert da ramprejou. Vel pa ve fe klasket mirout ouz an enezidi de gaskeleier d'an diavez. Morvad eo blam d'ar pez a glask an amerikan et kuzet. Un nebetit touro, vant deud ben deus ostum diwar ar gen rouedat koulskode. Gouda ouzon e ve laket strad kalete da c'hater din d'an trevadou liez sert, hag e vezaet lonet kentor war an uel ennou. Ur froud hag lam dour, et eus sterioù a c'hater de ve pa gemberont faoud ledan digoret fri, hag ur c'haon ler a va bezaet gant an drevadenerien genta e kichen a lam dour.
vi mirout ouz alouberien da dizout ez a chater. Skeudenno, Saint-Louis eus kaet ie, vourch a dier koz eo. Neus ket tu de loja kalstud, enni. Adrazur, emañ ar braz eus an diavezidi, o jomel listri brezel e oriet varlen. Skeudenno ne eus an enezidi eus kaet ouz penze. Ne hanvalon ket kaout mod beva disinvel diouz on nini. A leze de vin den em zibab me heun war al lec'h? A c'houlenn mona gant an enseler? Ne vi ket, vel just, a respond hennez etre diou c'hoarzaden. Ur skipail, a vo ganit, met an ine meti e vi skoulma da ramprejo, gant an enezidi. Non eus kaet brezon e gerbet, estreget e touesk or poliserien guz. Kaset viar gant ul lestr spluj, me pa neus ket tu de c'hout pegeit e pado an enklask, a pa ne c'helike kaskelou diom e psacha e vez an Amerikanet, e vo karget a real de brienti an distro. Don a rai ganto pe a dra deus evel ur vagik de c'hweza. Tavarn an enezidi. Glas eo ar steret. Frega a ra an taolioù mor war ar c'hemein du. Didud eo stredledanna Saint-Louis pe dost. Sklerigenet eo ar pavez digompez gant ur renkenat kleuzeurioù, skouret ouz mogerioù gwenet garaz. Cholori zo en tavarnio. Bemnoz e velezet un nebeut martolodet de c'hoaianei vour. Distrei a reont do listri e oriet de lenvar eurok tarzante. Neus kemet enezidi e tavarn padraig o keli. Gwir eo neus krit el bet virei de rout e ve servijet baneo en ti. Ne kedez, ouz penze, kaout an nent ve mont an davarn ze. Redet tremen dre trepastriz ur vagazen a treuji ur por steinval a servich de vernia boueo, vi tizout ar vinz vein a gaz d'ar zal. Ur zal vin bolzet ga briken noeo. Ouzi mogerio poltrejou gwen a du enezidi eus an amzer et daget. Neus kemet un daoul pouner a ledan e kwatin val gwerniset bankou hir outi. Renket eve ar boutoioù hag ar gwerennou war estagerennou mansonet voger. Meur a anezet a zo o keli o anno. Eus California e oa deud ozat koz, a nean un iwerzonat hag a zivroaz en e oad kren d'ar stadou unanet. Kaset va bet a enez tom e kerz an eil brezel bed. Mekaniko re va hag a va eus tud gant ar seurt-ski an prenet, vedor eus porz an enez un deus igemer listri brezel. Kaet en doa de fortunia, e touesk an enez a dezet, an e bakasket e drao vi distrei da c'hevandir pa voe peur echuet a laborio. Souezet e voe egen seurtet gant e zibab. Hervezo ne va ket un endro de gaout ur vuez plijus. Gwire ne va ket deut ez a manchou ar vodernelez en enez c'hoaz. Red voe gortoz ar blavechou triugen, vi kaout an tredan hag an dour red e pepti, pedost. Lannig eo en oa gwelenna. Te war, pot biel ar gal hag Isabel pensivi eus an tiuela. Divore de va e kichen kereg ar belek e me c'houlven war l'er banat ur birik ouz ar gwen. A war de jonj e oa anean ur submarine o ton eus France. A c'houlenn padraig a barz distouva ur voutaiat bir. An arwez, treset war ar valizen, a va ini armevour ar francichen tao. A respond goulven d'an tavarnour. Seur tammou pinse a c'hell neuial pell, eurok ba taolet war on a ochou, gant al anno. Eme egile en ur dorcha ur hueren be tenet eus ur bodezat dour. Kalz batiman chouz ar vro a veo vont a goton mor Pacifik a hed ar bla. Marteze va bet taolet ar valisen en dour un tubenag etre California ne hag en Tahiti. Pe a dra zo de jonjal emañ ar gwerg a goulven, eme pa di o keli, rouz art postek hag a zo bebnoz de c'hoai akordeons diatonek e tavarn e gender o kompez. Un nebeut sizun vech o zo e va be goulennet diganin dresa ur computer e lojeiz officer a c'haonler. Or wardro e 20 van pen doa bet ur fonaden. An oa gojeaden
eus ur plar yaouank hag a va oc'hoc'h un enklask war istor on enezen e France. Digant implijidit ti ar Stado-Unanet e Paris, I doa goulennet rounez an aotre deus an am. Pa va ben narret outi e va edet ar rampred ga tuduel o c'harg en ibro vi diskoulma ar guden. An veo da hae ar plarze tud hiror o brer edo manch a drazur. Hag ur vri vurch zo belaket kerkent d'or wardro I goulen skoazel hag en klasket eus bet, nebeut war l'er, diarben ar pezement hon a arme o c'hordre am. Komprene de moi e c'houlennet digant officer a c'haonler e vechad muiar an ao chou. Morvad ez eus ul liam etre an darvoud ze a donnedigez ar submarine. Ne gomprenan ket perag eve fe or penou braz a henep certain klask. Eme gendero en ur zisken bier veren emañ paouez torcha. Kaet eus be, din dan an douar, traoù ar anker dehel kuz matrer, al ar goulven en ur azez a ouz an daol. Goud a ouzon e va begrit labourio, en ur vougeo din dan vor, evidig emer submarino. Kojea la rez, vel me faourkez niz ez gwenola, eme an tavarnor. C'hoarz en evouez. Nemout ket o jonjal vel ti e obedon enezen loden eus un douar braz divent, mu e anno, hag a vefe sanset douar orin mabden. Kredet deus houmañ skriva ur penat hir spontus, diarben an draze e magazin ar yaouank, avel a tan zokin. Pe a dra de c'hoarzi, met ar dit. An a de neus be douar braz bet hag a vefe be islonke der mor Pacifik en amzer goz. Ur vojen lu eo. Ur vojen ijinet vi gwerzh a leorioù, da dut prez de lonkan neus forz peseur zilien, gant ma lak fe aneo de un vreal. Nezin ket keidal gati, al ar goulven, me zuron e va c'hoarvet traouiskis am, e barz don edigez an taoù koz. Teus ket jonj, eus ar pez a gonteian pensivi, eus ti ar c'hortoul? Grit voa be bin viji gade dat koz di war un tamm metal, hag en doa kaet pa va o tizoura ur prad e har stuchenz an yan, e pen kenta c'hanvet paset. Diskouet noa din un eus ar bin viji ze hag en aluminium e va. Penoz an diaoul e va e ruet un tamm aluminium e prad e dat koz. Ne oa banvek bet, grit di war ar metal ze d'ar marze en enez. Kleed moi, me ie. Ian pensivi o kontant draze e me badraik. Men non ket zur a gwir eo. E dat koz en doa laret din, en doa kaet an tamm metal en e brad. Men nous omp ket peseur douar e den e va henez. Ne vant ket ganet pa va marvet. Ijinet en doa matrer an dijoload en di c'horto ze vi kuzad ul laeronsi. En defegret er c'homp zoudardet a va bezaet e kichen e difeurm e kerz ar brezel diwea. Pas eo et kuit stavarn padraik o keli, en deus skoet goulven trema pont a c'haonler. Ur pont dir eo. Zaet a us d'ur froud nepel eus ul lamp dour. An nent ne metan eo vi kuitad ar vour var droad, pegad ur c'har. Ne c'heller ket mon larkar en enez ep treuji porz a c'haonler. Soudardet zo oc'hor ar ged war dreujou d'or volzek a rampars. Bep a vitraiezerik a dreuz skoaz, gwisk a manchou a liou gad ar stroez war-ne. Spurmanti a ragoulven rewal o kampi e porz a c'haonler. Pe a dra zo deus ouezi. Da gustum ne veke douspen daou pedri officer, or e vecha ar monedonea etre Saint-Louis hag ar c'hater. A gint o c'hoai a c'hartou en o gedik follennou ouarn. An a de. E c'hortoz ar zoudardet gweladenerien n'in ket aotre deus on. Lezit na de dremen a huch nis officer yaouank d'ar strolat a zo stanka an nent. Ur melegan brechet kuil eo, gantan ur vouiz kleuz a lakandu de zenti ouz e ur chou, kerkent a klevet. Sel tapiou, Ulysses. A daol a c'hoziat hag a onve kalz officerien gwarnizon. Penaos morbet gant ar? Pet a zo c'hoarvet? Ar vech kent a din gwelet kemendal a zoudardet o tiwal ar porz. Pe a dra zo de jonjal ez eus bet dilestret tud vro.
he ponasan, a responde Gile. A spierien de deus Russia pe China avait fait eus an douriste disevenze, a Hulen Gulven. Francichen avait fait, war am eus komprenet. Francichen? A yor a roziat, e ser or an neus devait a souet o kleet kemenze, vid man e ziwal feket an isofficer ouz e c'hoant gout. Perak an diaoul e klasfe an debrerien kleskeret ze, c'hoio friou furch dre am. Deden din matrer gant ar pezh a zo bekaet din dan vor gad or re. A peta zo bekaet? A c'houlen an enezat koz, et laouen pa jonj din et teu ben da den ar c'huibez digant an isofficer. Non dare, a responde Gile. Tevel a ar penou braz war an draze. Pa gompren goulven ne glevoke dirar digant an isofficer e larken a vodin hag e treuz porz a raon l'air en ur gerzet a zouge gam et tre soudardet o tispaka o zeier kousket. Un nor eb gourin eo hag a sko a chater. Ur fengar a zo e gerguz, bour a chater, vi mont an nuel en nou. Ne vo ket pel a roziad o distret ar ger. Lezet en deus e varouarn pe der rod e kichen leuren fungar an ner. Nent ez e vo e ini vid disken betek ar porzik. Gret ve a liez war e dro gad ar gantonerien, implijet ma ve bemde pe dost ga kirisam. Nag a gemo a voa bet en enez a ba we bugal e aj goulven. Ur mare zo bet ne veze ket skoulmet kalz dar an prejo tre an ezidi an nuel en nou a re a chater. Ken zers ma war gwenogenou a ar vri. Re an douarou igel a genverze, gad tud a listri de dorne an ellen var. Gwerza a raint lez, guinis a legumach, apren a lien kotons, louzou a bepsert, a bin viji eus a revoderna. E keidze e veze re an douar ou uel o kia a las korf en o farkeier a velek ebdon ben a lies da zinaonia o roadurio. Drejans e voe divise de Washington kreski a rial rajo. Laket e voe termen dan dienez en uelenno a digore de voe trum dor an ugen vet kanvet dan ol enezidi. Koulskoude en deus a roziat keuz da endro e amzergenta. Re a c'hoancho a voa bet torret, war e venno a dijonjet voa bet gant an enezidi ar blijadur a denen gwechal diouzh o zrerc'hioù war an enkadenno. An tokarn. Huidi a vaga jo a zo enoabl di goumoul. Ruzelande a sklerigen ar geoteier en dro d'antiferm. Kan ara ke flusker an traktor porstris. War l'air lassa e vermud a jean, guiska un t-shirt zo treset warnan a roueski pail meldroit Chicago e lam lannik dreist c'hoarielou a astre war ar planchot. Di drouz a mahel. A rabat di uni c'hoar vin hag a zo I gwele din an eini. Amzer ar an tam gwalc'hi ar zaldour hag en traoù gant an diri. Ema a c'hennart o tisken lez en ur gastelaoden pa zo edad gegin da baka e Adelaine. Hopala a dol a laboureur douar pa war ne ket kustum e baodr da ziuni kerkent a gouloudei. Petra zo c'hoarvet ganit? E meur ouz me gortos, vi skei war zu tuchenz an yan, a respond lannik din en ur voulra en dorz vara. Dor peta kei dal? Da gempen ar chapelik evit ar pardon? Eme ar gwaz e ser tostad e verenat kafe ouz e vuzello? Gwez da c'houlc'hen bolc'h ez eus ur poulet dour klouar enno, a gredon eus or jonj mont de gouronka ennan, hiou. Ne c'hellom ket mui kouronka e poulou ar biojo. Re louz in de devea dre forz mon enno, ken a liez a bemdei. Bete gout na c'hoarzfe e dad gwapoutan, ne lavar ket lannik gant piou eo gortozet. Goulennet en doa en derhan ga katel okeli, mer an amezeien dosta, a laouen e vefe o kantreal a gevret gantan, dre gwenogenou tosenou uela c'hornat. Mignon niez a voazaet etre lannik hag hi pen doa kredet I difen a ene bar strolad la kepodet, eus kerguz a voa ouz I hegasi e porz ar skol.
vel ar braz, eus potre d'an nuelennou, n'en glef ket lannik ga re a chater. Ur gasoni, digaset da rum eo. Merket don e va bet ar sperejou gad ar mod ma va belodenet an douarou tre an drevadenerien, ouzpen daouchan lasso. E deva re glet a chater ga familioù oa, tra marranke a real difrausta o zachen en nuelennou a velek. Balira a ra tour d'an telezet ar chapelik a hus d'un takat kanviek fraliet. Da wel yann e tre gern no kan a ouenou zantel ur brosezion. Didut eo an trovar droioù ar peurest eus ar bla. Renkar a lannik a katel o rezegou warn ouz moger porz ar chapelik. War l'air krapat war ur hor plom e tiskouez ar renard gade viz ur frail braz o tivogedi e hars un dorgen noaz. Ar gwir va gagoulven e mezan dudi en e vouez a barz mont d'ar pevar lam war zu ar poul dour. Pazigouez katel war beven ar frail e man lannik o neuil a lenn an dija. Lam de ziliet! Ne ket berou an dour, a daoul ar renard. Kwe a ras ar kein i ben e kichen ur c'har. Ize verz er kaki war izreit, hag ez plus dizro. Paz eo echu i fen an neuil al gati, en em asten ar grenardez war ar c'hinvi vi rouza din d'an lagad gor an eol, i bob sanket don en i fen. Didrouz e ve fer biojou an ez da vouliant dour en un toul don. Deus de vel ar pezo bekaet ganin, a your lannik hag a zo chomet de gouranka. Kerken a klevet ez av katel en izao. Paz eo et don er poul en eus kaet a renard un tokarn iskis war ar strad anean. Biskoaz n'en deus gwelet ur seur tokarn betekin. Un tokard aluminium eo. Gredebe vigolei ar pen en e bez. Me ep faout vid an daoulagat. Benset zeus bet ur vouestik, drezouelus o tan. Eni ur wike fre, estum ur stereden. Red vodin diskouez an drazet de houlven, e me lannik en ur grappa betek beven ar frail war l'air asten an tokarn de gatel. Hem a war ur bern trao. Lavaret a raio din petae, a drazur. Chomara katel ur penadik da selet piz ouz an tokarn etre i da warn. An at war i drem e klas kompren da petae hel servijout. Paz e deud ar poent da deri o naon, eza an daou grenard da azeza e skeude ur vraz. Tenar a katel tammou bara hag ur zukrinen diouzi zarkein. Dirazo en em led an tachenou kanviek betek torplom un uelen par i neus da ini ur renkenat korzenou o grau. Gouda ouzon, gant piou e belezet an tokarnze am, al ar katel, war l'air distouva e roulourdren. Kompren ar an brem e mar virionne gant me c'hoar gwenola. Pa zispleg eo on enezen loden eus un dou ar braz be islonket er mour nous pet milvet zo. Milionou a dud a va o veva enna. Uelor e va olive war an teknologie chou eget on nini. A kollet e bet o skian da viken pa vant be beuzet. Sochen nou tout a daou lannik en ur zanka e gontel bleg en an terren zukrinen e man e vignonneus o pa wez reidin. A perakta ne ve ket roet de c'hout, pet a zo bekaet en ur vougao din d'an vor gatud an arme. A drazur ez eus bet dijoloet en ni bin viji a serdze, gre gatud mu, hag ez eus ki an chourien o zo studi a piz, e kus. Trawal a zo bekaet matrer, e me lannik etre diou c'hoarzaden. Un nor hag a sko war ur bedal da skouer. Gwelet meus neus ket pel zo en TV ur film gad ur seurt d'or be dijoloet gad arkeologorien o Turia en Egypt. Ur film skiant faltazi e voa. A daoli ben war un ton a laka de gompren e o displijet gant emzalr gwapaus e gile. Pe ur ger an ezet ga morganet, e me a renard a barz klokal de c'hoarzi. Kleet en doa meus at koz ur pesketer eus ar porzik hag a lavare, trochet ebet ar goz din gad ar souez
pen deus gwelet strinkat dour tom o sevel uel a doltrum ragenep da. Seul vech m'avait gwelet zannian o tuf avelze e c'hoarvez gwalzarvoud vro, e me lannik en gila. Diwez a teo anei, ponedium distrait ar ger, a l'arkatel en huiskaïze. Hir eo an ent a gortoz e don gamemam vi diskoazela da c'horo ar zaot. Di gomz e jom lannik, di fiv, e zaoulagat buket war ar chao douron hag a zav c'hwez ar soufr diotan. Sevel ara enkrez enna. Pa jonj katel dei eo brochet outi e laka ur pok war e jod. Ar mousroarz a brof e gil dei ne gus ket estrafeul. Ar spierez. Goud a war lenaik ga peser hent mon. Daoust ma ten an takad roc'hek d'ur ger distrujet gad ur vont bezadek. Ur garten zo be treset dei vize. War l'er disken gad ur venojen skoselek e tigwez en ur frai ledan geodet estrad ur faut o tivogedi en e ben stressa. Ur vougeout don zo en e chichen. Pa daoul ar plarik ur zel enni evel un den postek a zed war ar valizen lifre kaki ur zoud ar douarna. Emañ o stag a bandeno kaoutchouc an eil ouz e ben gad ur mekanik e sklirijen ur c'hleuzer. E gamaladet zo larkar vogeo o pakao lein a stenet war o zeier kousket. Mous c'hoarzi a randen ouz ar plarik pa skohi da vetan. Good morning, soldier, eme lenaik da. Ne c'hello ket respondit, a daoul mouez ur vaouez a dra e c'hein. Ur lanvet en deus tapet en e gorzailien ar zenman, hag a blamour de ze ne vo ket vikojeal meur a ze espad. Treifen ar lenaik, an diavezadez a zo komzouti. An ni a gomz brezonek brao. Pe anno i doa lart dei? Chomede en i an var, mona. Ne zouk ket mui a lifre zouda da oa gati war i c'hein pa va deud lenaik de gantreal gati biojo en derhent. Un digare a va be ar gantread en ze vid atersi ar plarik di arben ar vue en enez a klask en emvoaza ouz ar brezon eklerhal. Gwisket i doa ar boliser eskuz ur rochet giz skos hag ur bragoudjin ar vechma. A laouen vefes o vont a gevret ganin betek Saint-Louis? A c'houlenn ar vaouez gant ar plarik? A drazur e ka vimp en ur stal enno ar bicycle a ra kemen ar c'hoant dit. Evel just, a yoc'h lenaik, ur mous c'hoar zo skedi en i daoulagat. Feteiz ezim? Ya, a respondi ben, me a rabat e vo dit laret pioun da c'hedourien pa a rankim tremendirazo vi mon eker. Rag me officerien o deus difennet gronz o zin mondi e pad me refridi. Red vo dit tevel war kemen tra ouezez di war me fen. Petaman e vin tout barret, kerkent a klevet e maon o tisenti diouz an ur ze. Ne ran in grik dirar zo, a daol ar plarik en ur saludi vezmod ar zoudardet Amerikan. Didud eo leuren vetons ar fungar, pas e gwez mona a lenaik war ni. Plas war zo el logik evit dougen nugen a drizidi. Un eil fungar, zo un tammik pellar, vi dougen kasadenno pouner. Ne vim ket pel o leuria er c'hater, eme ar plarik en ur boueza war un nozelen. Fonusor ez a c'habelkar a baouem a zebe laket ur motor neve enna. Dre lomberio a logik e velar a c'hater en e bez. Ken stank eo ar girchier enna ma akuzont ar parkeier hag an tiez ferm. Kredi a rafet eo gourizet kerguz gad ur c'hoat. Douara a ra logik didrouz ragenep d'an elis barez. Kouet e bet ar c'hlordi en i boul e kerz ur c'hendouar un nebeut blavechou zo. Meurdezus e jom an ilis koulskoude. Kizelet brau an arpellou a gouriblen an doen. A-us d'an orvolzek e verzer en ur renkenat logo
Arzent grunvein o doa heulieta du koz an enesidi en o beaj hir a risklus. Strobede tier gwenrazet ar vour war an dosen e o besoet an ilis warni. Disparti edin dioz ar parkeier gad ur ster vogedek hag a zo bugale o neuil a lenni d'an ampoen. Arabat jom de strani am, lorom diostu war zu ar c'haonler, e me vonad ar plarik en ur skei a gammej o dilo trema un nent, kleuz tainval. Pazibouk mona galenaik en ur frankiz en noaz hag a zo en i reiz dour tom o strinka uel, diouz ur grugelik kleuz, e red ur gridi en spon a hed i liven gein. Ne gompren ket, penaos haltud an enez beva dibreder war golo ur vombezen. Teus ket an e ti unfe ar menestan a c'houlenn ar vaouez gant ar plarik? Be diner, ne c'hoarvez o netra keit am avo o ferenet vid an anaon. Biskoaz n'en deus kinniget dislonka? Biskoaz, er c'hater, me strinka a ar veinteus, un tubenag war an tornaod, pa vekren a den dou ar kran, en ur c'hornad didud hag a vegret ar vorn veur a nean. Hag a liez e c'hoarvez? Beba mare, eme ar plarik en ur vousroarzi. N'emaint ket pell diouz Saint-Louis ken. Spur manti a reon ramparchou du a c'haonler a hus d'ur brouz gwe a wisk tor an dosen e o bezoet warni. E montrouz a lamdour o tre gerni e tre an diouvri. A mon a rai taol guidre mona da fall? Hep mar na marteze e credo da redourien e o an enezadez pen kila troad pen em lako devon e brezonek ouz ar plarik dirazo. Menek e zur e vo lezet de dremen ganto. Hag Ulysses, du e ben da zanka e boelgomzer an ar chakot. Skuizeo o tig e merklem digan an enezidi. Blam ne vezon ket lezet de dremen dre dorioù a c'haonler hepo faperio. Peur liesa ne veket an distera karten an o ganto, hag en abeg da ze ne c'helon ket mon e ker d'ar prenadenno. Emañ darn vrasa eus ar stalioù kenvers e Saint-Louis. Arabat mon rebel gati, eme an nis officer de rochet e ser lakat dar e vureo de strakal war el ler. Ne ket ken start ze, merzout a rembraz zo tre ur spir gal hag un enezat meustra. Tridevez zo e de bio a baoe ma voa deut a lestr spluj daonet ze war vel ragenep d'an tornaod a ganez en ban an diwal e vefe bet ar vue en enesken sioul a kustum. Daoust a rede kompren ne ket bet dilestret spir bet? Tremen poen eo paouez de hegasi ar vroidi. Amerikanet vel a real lint e fin ar gont. A greiz memant o tisken war ar vinsvein e taol an nis officer ur zel dre ur prenestrik a asko war porz a c'haonler. Emañ ar wardet o sparla an nent d'ur vaouez hag a zo kerzet kichen gad ur plarik. O veza, man e c'helket an intron proui, piou eo e rank distrai war i giz. Kolskoude war jonj an nis officer e rankfe a redourin kompren, neus ket abeg da zisfichout diouti. Un eston eo eus a fe a c'halaouet de seveni seurt kefridioù gad o bugale. Pazigwez er porz e sko a gammejou braz tremador a c'haonler. Echueg an am be a war evez. Lezit an dudze de dremen, e mezan da ar zoudardet. Agin de saludi, son o c'horf, a mont kuit pepin diouzet du. Trugaret ar, alar ar vaouez d'an nis officer. Dig a rezid a wardet, redet deo senti ouz an urchou, a pa vefen dreiz do speret. Gisement trao, a gloz ar vaouez en ur vontremañ an or volzek a asko war Saint-Louis dorn a dorn gad ar plarik. Mon ara Ulysses da davarn a c'haonler, diver esperet. Ur ban e bier a vo deut mat de c'hourlanchen gad an tou forek me o an amzer. Emañ warnez goulenn peadra da deri e serret pa glev zon erez e boelgomzer. Sergent Owen, ouzo chilaou emaon, a lavar an nis officer war l'er tostad e 20 vek ouz e skouarn.
Amman a l'état an MacArthur, et ur vouez raouliet poelgomzer. De justud am bureo. Gefridi a bouez am eus de fichout en nor. Dihun ar wikefre. Di brad a rar visaskel dius porz a c'haon l'er. Strolat zoudardet tokarnet, zo enni, o drem marelet gapri. Beba vindrayerezik en o daouarn, ar sergent Ulysses Owen en ofen. En em jonge a lara e hennez di arben ar pez en doa displeget officer a c'haon l'er din. Zuron ez eus be dilestret spierien, en doa lavar din an officer, war un ton hag a roe de gompren ne arvareke war eveno. Nepel eus ar porzik e oa begwelet a lestr spluj o tivora hag a l'er gwella biojo vi kuzet de c'hortoz sevenik e fridius pia zo e kichen tuchen poulzantez barba. Un takat braz, din d'an reier uel a son zo enno. Luziet kenan ar gwenogenno etrezo. Klasket on eus gant ul loarel, goud a saet ez eus bet ur hamp enno. Non eus kaet tra. An a de emar spierien o kuzat en ur vougeo, a goud a wouzer peini eo an dereat a vize enno. Klaskit o zaput. Hep o gloaja, ma vetu. Martezen eus armbet ganto, nin ket eud am vi brezeli, a zuron ne glaskin ket terout kuit pa vin kaet. Nod o l'erbet vi repui en enez. Douara ra ar visaskel ne bedwar l'er, e kreiz ur prad en uel enno. Ur penad hir a hent, zo darvi tizout a l'er merket war garten emañ an nis officer o pa wez lakat war skram e boelgomzer. War l'er treuji lagen hag a zo leiz a fubu o nijel warni, ez eru ar zoudardet dirag ur milen da la reier. A gint o kerzet gwenogenno. O speret war o bras a api, vel kichier war an ner. Nin kepel o kaout ar frail emañ ar vougeo ennan. Mon ara Ulysses hag egen certet a Ruskov betek enni. Klevet a reon trouz un ton ur mekanik. A pa daoul an nis officer ur zel vougeo e spurman triden o sevel ur vagik kaoutchou. Bukara e vindrayerezik war ne kerkent. O ta war dan ner, a huj deo en ur sevel en eza. Ne glas konket en em zifen. Senti a reon ouz an urz kerkent a klevet. Ar gwir a vag ad officer a c'haon l'er, n'en deus armebet ganto. Neus den nemedar a c'houlen Ulysses ganto? Dralia a ra un aneo ul lavar en egalek. An a de neus inibet aneo vi kompren saoznek. Morvad ne vin kedez da tersi. Ne war ket Ulysses a kavet evo ur galeger vize en enez. Disken ar lannik war varc'houarn gant ur venojen striz a hed an tornaod. Glaou puil zo bet diouz noz a kaiarek spontus eo deud ar venojen ze de ver. Un noufik zo e pen an nent. Ennan un nebeut bigi pesketa a maretouz lochenno war bilochou. Etre ur ror warni neus ur pen o lif an ramzel o zouba e drompil er mour hag ul lamp d'or. Emañ trezen ar porzik en tual da c'horze. Bigi bianar war ar zer warni. Perren eo goulven war un eus al lochenno. Enni emañ eo stilioù da adresar mekaniko digaset da. Ne glevket ar c'hoziad a renard o ton en el lochen. Aze deo ouze daou labour o sanka ur minaouet moan e gwik e fre an tokarn iskis en doa digaset lannik da en derrent. De deganin a daoul goulven laouen pa glev ur strakadennik wik e fre. Da betai hal servichout, a c'houlen ar renard a adrin e gein. An mamout lannik, e me ar c'hoziad goude lammat gad ar souez. Kenderel ra de voudal, a lar ar renard an daoulag a dispourbellet buket war ar wik e fre. Nous on ket a peta ar c'hell servichout ar bain avek iskisman, men ne skuis fen ket o jilaou e vout, ken hesson ma ze, e me e gile en ur belat diouz e daou labor.
Mon ara betek ar speuren eo istribil et tutti e jupen a Athena e boelgomzer eus ur chakot. Arabat dechel ar mekanikman ganom, e mezan en ur notena un niveren war skram steki e boelgomzer. An ade ne zeuin ket a ben da gompren petae. Redet din kas ur fonaden da wenole an nerant, maior an enez. Gout a bouio henez peta ober. Goulven, emañ meus peret e skorf, a huch lannik a doltrum a drengein. Kredet en deus a renard lakad an tokarn war e ben. Broudet gant ur c'hoant gout ne va ket vi moustra war na. Gwelet a ran dre de zaoulagat, e mezan birvil e nan. Santout a ran de gorf, vel ma vefe me ini, men e c'helanket e lakad de fival, na klevet de jonjou. Lam an tokarn ze diustu, a your a c'hoziat ar spont peget en nan. Nous on ket peser efet a halkaout war de speret. Senti a ren ar doutan. An ade en eus kai du dius an abaden. Hag e vefe begwal blijet oc'hor arnodennou al gad ar benveg kevrenus se. Ur mekanik spia eo an tokarn ze a drazur e me a c'hoziat en ar grena gant an esmae. Nous on ket ga piou eo beijinet met un teknologiez eus ar reuel a eo. Tostad a ra e boelgomzer ouz eskouarn, men e glef ket an ton enna. Boul c'hurun a huch ar fulor o zevel enna. A blamour de wagenou krin, gwik e fre an tokar neo, ne c'halke me benveg kasere, meus aon, a nous on ket penaos lachat neo. Me gelout a reer pelot diotan vi kaseur fonaden al e melannik. Gwere, a lar a c'hoziat en ur dorcha ga milgin e rochet an dour c'houez a bizien war e dal. Morvad e c'halfet en ober e bar an tornaod. Regoz eo me diovesker vi mont gad ar venonjen. Kerz gant de vaisikol bet egen no. Mez o vont de skriv a vedot niveren ar maior war un tamm paper. Prestik goude ema a renard o troadikelat a bouez e ners war grapen gaiarek a hed ar mour. Ne c'heloke, tizout an nuelen vat. En em lakar an douar de grena din dan a daoultrum. Dihanchet eo ar marc'houarn gad ur stronsaden krinfor ged ar real. Lammadara lannik diwar pa gompren emañ o kwea war c'herek. Kaet en deus a renard ur roc'h da dapout krog enni. Me pa zistro war venojen et ur mein digaset gad un disaraden da steki feuls ouz e c'har. Ne c'helke mu kerzet de heul ar stokaden. Revraz eo ar boan. Emañ ar an emasten war un takat geodek en ul lanva pa glev un darzaden vouzarus. Ne bet war l'er et ur voulen c'hlas, lugernus war vel huel a us d'ar mour. Difiv e chom ar voulen gevrinus ur penad, a bar lora kuit a doltrum diwar diz. Saint-Louis. Domdost kent a c'hendouar. Ede lennei kuit gad ar marc'houarn deus prenet monadei, plijet braz eo ar plarik. Ka e doa bet ur marc'houarn invel poch ouz hini breur. Goulennet di doa ar boliser eskuz gati, gouze, da skori ar garten implijet vi kaout hent ar vougeo milendal. Ne vo ket dim skoazel ar plarik kin. Ur renkat magazenou koz zo a het ke ar porz. Digoret braz ez eus bet dor unan aneo. Ur skritel zo ouz ar voger, reiara de hot e krogo ur fesnoz enno war dro degar, hag e teuio war a leuren, pa di okeli gade akordeons, ar c'houplat kanerezet soazik pensivi hag an abourris, ar zon erien biniou bombard jos boulc'h a youn touchar. Kredi a ramona montri. Un nebeut zo er zal. De din de renka an taolioù hag a c'hadorioù vi kaout de leur led an war vi dansal. Ur zal liez implij eo deut ar vagaz en goz ze de vea vid an enezidi. Digoret ebe korn an evajou. En em vodet zeus tud yaouank dira gant daol eva. Distoufet zeus bet ur votaiad gistr hag emaint gant ur goz hag a lak a lod an eo de c'hoarzi, beb a vanneg an to en o dorn.
A tau gant de zorchen gwenola, a daol un duard bleu hir. Neus ket dou ar bras bet e kreiz ar mour pacifik. Klasket eus titourou di ar ben mu web. A gant a de e voa be kontet ar seurt historio ga faltazierien a glasken em lakat da imbourherien desket bras. A peta zo bekaet din d'an vor, gatud an arme, ma ne ket trao ur bed e daget, e me ur rouzar des fulor enni. Perak ne ve ket ro e diom de hot. Nous on ket, e me egile. Me zuron ne ket roujouz mu, vel malavares. Tu zo de hot hag emo ar virion neg an in peget, a zispleg ar rouzar des yaouank. Me rede be a kalon neg vize. Digoret zeus bet ur riboul er vri, neus ket peul zo. A dran ti krampouez jan dat bourris. Kuzedeg a brouz gwe. A drazur e servij de zigas aer d'ur vougeu kaet din d'an vor. Striz eo, me tu zo de zisken gantan meus tra. Ne glaskin ket c'hoai me aventur er vidout gwenola. Daoust ma zout, war me jonge, kwant a plar an enez, a lavar ar pot bleu hir, war l'air lezel ur c'hoarzad en dregernus. Non ket Indiana Jones. Un aziz, i doa gret mona war an dol eva, vi gelout jilaou o haoz eb sacha an evez war ni. Ur verenad gistre a yelo gannach, a c'houlen gati un den, kleuz e vouez a drañ rein. Chistrez ar veil leo, be fardet ganin. Un tevard moa leo, hag a zo paouez kinig ur ban e dei, emañ o torcha gwerenno etre berniadou, kasedadou, boutalio. Ga pluja a dir, sehet zo de din, e me vona en ur vous c'hoarzi o tan, lao en braz o c'hellout tan va gistre an enez. Kerkent e tab an tevard krog voutail distouvet vi diskarga gistre en ur veren. Gwireo eo touforek an amzar, a lar an tevard e ser asten ar ban e dei. Bete gre, e me vona a bar stostad ar veren ouz i muzello. Ar neo vo meus aon, vel der d'an onz. Ne jom ket ar bolise reskuz war al l'air goudekas i ban e war draon. Goud a war brem penoz e c'helloken derel gadi henklask. Pio e honnez? Ne voa ket ganom o kempen ar zal bremaik e me a rouzardez da pod an evachou, kerkent hag ed monadi war vel. Nous on ket, a respon e gile. Ten a ra da vari ar gal eus ar c'hoazig vein. Te war dousig renmark eus ar porz kloz, pod a rentreadegou war var en uelennou. Ur ganin tero dei metrer a lar ar pod bleu hir a barz lakat i gweren skarzet war an daol. Iskize e me a rouzardez. Lare di deus der d'an onz a neked en neicher vel an nol. Neked diez kaout an ti krampouez me neget gada ar plaria wank, pa va o kojeal gadi mignonnet. Neked Saint-Louis ur vour gwal vraz. Serede a ar stal d'an ur ze, emañ listen ar meuzioù war an daolen ouz ar voger. Estreget krampouez ave kiniget en ti, fars ave fardet ie gad ar geginerez. Brouz gwe a zo un tammik ueller war vri, hag ur venojen striz zo ve mont beteg enno. Ar gwir a oa gad ar rouzardez. Kleuchet e bet un toul don a zerz enno. Lochenik follen ouarn zo bezaet warnan vi mirout ouz an dourc'hlaou da redek barz. Neket digar a riboul vat. Serjantez eus bet ur gael warnan, teo i barenno. Im vo da far vi mont gant an enze. Im vo da far vi mont gant an enze. Gout a war mona e pler kaout ar pez avank dei. Gwerzet vet traoù a bep seurt, er stal mi doa prenet ur marc'houarn d'ar plarik enni. Pas eo begret i frenadenno gati e tistro da lochen ar riboul. Ur valize na dostilioù zo gati en it dorn hag ur gorden hir a teo a dreuz skoaz. Neket pel o tistarda ar serjantou vi lemel ar gael. Skoulmar ar gorden ouz unan eus treustou al lochenik war l'air divisa ar follenouarn a voa drandin hag e tisken gati, al lamptal o tigas klerijen dei. Drejans eo hir war ar gorden vi tizout ar strad eb kaout im da lammat.
Kendera lara riboul a blein gouze. Bolzet ije leo a rede de vona, mon wari rabanno. Kasara riboul d'ur vouge o vraz bolzet uel. Beuze distrad ga dour de deni dre ur frail din dan vor. Sklerigenet eo a l'air ga lampoupeul hir renket war ur garek ledan. Spurmanta a ramona tourel le lestre spluj, a war garek diou vareken hir, ur mécanique kelchiet braz et trezo. Neke don an dour a hed ar speur ror a tuzo de gerzet bete gargarek ep kolzont. Paeru ar bolisse reskuz tos d'ar barakenno et bete genni mouechou tudo kogeel ken et trezozo. Neus den bet ermez me sklerigen a zeus ur prenestre. Teure lara ur zelad en ver drezan hag evel ur strolad zoudardet o c'hoia hartou ouz un daoul formika. Morvad neus den estregeto war a l'air rag tinval zach e war zolio a drin ar prenechou al. Ul leuren aluminium douenet eo ar mécanique etre an diou varaken. En i reiz ur c'helriad kadorioù brer. Mon ar mona warni e viselet piz ouz ar merkou lufrus engravet war pelioù e o douget an douen ganto. Rei a reon de jonjal entresadenno, gred vi kompren diabars gwik e freo. Emañ ouzo luske dennig a di felgomzer, pa grog a leuren de fraonval, a dol trum din danni, tra menem laka warenao lampouigou renket a het beven al lein. Tregerni ara huchadenno. Taolet din bet gad ar zoudardet difoupe de zo baraken kerkent a klevet ar mécanique o fraoval. Bukara unan a neo e bistolen war ar bolisse reskuz. Kled a ramona an tenno, men e zeu bolet bet betegenni. Puluche din bet gad un ers difen deud eus ar mécanique. Nebeud war l'air e klev tarzadenno, hag a laka an douar de grenna. Disaradenno mein a gouezen dour, tro war dro d'ar garek. Teurel ramona i fouez war un eus ar c'hadorio pan e c'hell kemui jom war zao kin. Skleror et ur vougeo de vea adol trum. Kleuziet zeus bet un toul braz volz ror bete gant di a vez. Morvad gad ur skin de stoen ar mécanique. Taboulin a feuls a ra kalon ar bolisse reskuz en i bruchet gad ar spouron. Et eo ar zoudardet da repui en o baraken. En em stumara ur glogor en c'hlaz, lugernus, en dro d'ar mécanique. A presti gode ezant ar bolisse reskuz ema leuren o tibrada. Echu an abaden. Un hospital bin, me lestret gant an armé zo e kreiz Bourg Saint-Louis, etre an ilish hag an tiker. Emañ lannik o paouez dihuni en ar gambr anean. Torret voa bet un askorn en e c'har a plastret e voa bet war l'air an oberiataden. Hervez ar zurgian e c'hello kerzet eb kama pa vo lammet ar plastre. Spurmanti a ra dre ar prenestre un toul braz, vri. Digoret va bet gad ar voulen c'hlaz lugernus en doa spurmante den oabl war l'air a c'hendouar. Kalz a goz a va bet dio ar ben an darvout dreistordin al zevel just, men e va ket bet roet de c'hout dan enezidi peta a va bet kaoz din. Jonj a la rai de l'od o doa klasket tud an armé or un to lesse gant un arm ne ve bet kuzet ganto en ur vougeo din dan vor hag a va bet regrin e fe do ar noden, tra ma lavare gwenola o keli e va bet kaet e kondon ar menetan ur mécanikoz ijinet gaz kiant chourien ampart mu, a revandiris lonket morpelzo. Hag e voa bet gred ur fazi braz gad a re karget d'estudi a piz. Klevet a ralannik un trouz kammejou en trepas a don a ra katel war vel. De renta ur gwelet din, ur pakad madigou en it dorn. Mon ara? A c'houlenn ar grenardez gad i mignon en ur asten ar prof din. Lavaret en deus ar medicine e c'helin mont war varc'houarn pa vin paret emezan. Me red vo din goulenn digant meuzud prena un al, kouet e meuini ar mour. Ne vo ket dim? A lari ben a barz lezel ur pez c'hoarzadenn.
Ad kae de be gant de c'hoar war drezen ar porzik. Digaset va bedenno gad a lanno. A souezus a tra, di d'or e oa. Lavaret e vije bet e va o paouez don mez eus ar stal zo kin. Estreget lannik zo o tihuni da c'houlze. Mona ie zo o paouez digeri da o lagat astenet war ar giot. Kezek a zo o peuri ne peldiouti ou stor ur mene digouad. Poant i deus o fival. Kiktor i deus tapet o kousket e kambr ar steret morvad. Ien eo an ael, ema an eol o sevel, a go vana e skleur damruz a dreuz ur guiskad moan a goumoul. Spur manti a ramona ur be bihan, ije lor, ur steudat menechou, bege go bar ken digouadal en tualdin. Ur vaouez postek zo o skei war zuenni. Tanval e c'hoc'hen war i c'hein ur zeskan, ample. Puar, a c'houlen ar vaouez e galek, dispour bele di daolag dugati. E pler emaon, e memona o valbouzet anterzaet i c'hein gati. War mene poukounia, a respond ar vaouez. Ar mene poukounia, me ba plerman, war peseur douar. En enezra pa vel just. A daouli ben, anat ga toni mouez e o souet bras ga goulen ar bolisser skuz. Me piou ar c'hui. Ne voa diavezad ez bet gad ar vatiman pourvezi be kaset eus pa pete eiste so. A neus deud bag estren pors a baouepel. Penaos ar deud am. Ma lavar fendar ne gret ferket morvat. Peadra ave fe de jonja lont fol zo ken. E me vona en ur zevel en izao. Sonj i deus ar bolisserez e va semplet pa va loret kuit ar mekanik. Un tiz bras pontus gantan. Kompren a ra eo belezet en nenezen distro eus Polynesia hal, an evo kuden bet viti distrait da baris. Dipit deo ga disar an en klask, fiche denni. Ne va ket eut ben de gompren peta o doa kaet an Amerikanet e kondon Tom Island. Ne reloke diskouez a lursk dennou i doa gret mekanik zo ken. Kouet ma voa i felgomzer eus i daouarn pa va kroget al leuren de grena din dan Israet. C'hoant i defebe de jompel ar enno. Tanvet i doa gistre ar vro ga kalz a blijadur, men i deus ket bet amzer de glas goud peseur blaz a zo gad ar c'hampouez hag ar fars a oze den enez. Ar stal veajo. O plad o renni emañ blop, war ur gador dreuz velus, e drompil o topout beteg e vruchet e groc'hen glaz e lufrus gad ar skuiz der. Skrit el vraz zo ouz ar vo geruen dil lufr a adrin e gein. Skrivet warnig a lizer en o du, kompagnonez etre galaktek ar beajo touristel. Kontreadego a hed hent zanjakez. Dre ur hankad prenecher e spurmanter piligounij o ton a govon en oabl ruz a nousped lo ar lies liou ar nugen. A blip, ne va ket begwal ez mel ar dit. Pel emañ ar blanet en ze, e mezan de gensert a ze dirazan war un dorchen nij ur huerenad yod o tivogi en ezorn. Peta zo c'hoarvet, a c'houlen e gile. Kalz a zispun zo bet vid ar gefredi deus goulen edar, a ne ket gwal blijet pen o braz ar stal veajo. Ber eo ar gweneien gant am ar blama. Din dan ar ber emom a baoe ar c'holous pontus zo begret gard ar beajo koustuze en toulout du te war. Ne c'helen ket ober un dibabal chiwas. Deud e vefe polis an egar de glask c'hwen en ol loerou. Ma nem befe ket feurmet ur bilig nij vi mont beteg ar blanet en diz ar rampredze. Beajoù touristel a vije aozet gad ur stal betek enno gwechal. Gwechal, da la varede ouzpen mil blaso, hervez an diello. Chomet deoa sahet ke flusker un eus ar pilikou nij, pa va o loc'h a kuit a kouet eva war an douar. Torret va bet e meur a dam gad ar gwalzarvot. Dre jans e oa didut an dachenze, a ne va ket bet peadra de rebechidiom strafulia buez an ezidi ar blaneden.
Guire eva be difenet gronz, e melout e buetud ar planedennou is dioret ga lezen genta ar beajou touriste letre galaktik. Din dan boan da gol an aotre devant war machat, e me blib a bar zouba e drompil vogeden a zov divar e veren adiot. Pilig ou nij al deomp ava e kornadou al war blaneden zed ar memeus kouls, hag ar blop. Kaset van be kerkent de gerhatud an ni kouet a de glas kantammo, me re a draw a va deus astum. Pa va be leuniet a c'houfrou e va jomet ur mekanik en korfa var al l'air, hag un nebeut tammo metal didalvez. Divizet va be kuzat ar mekanik en ur vougeo din dan vor be kleuchet gant vize. Da c'hortoz na te fe ur bilig nij al de gerhat de genver ur veaj de zon. Chiwas, ne voe aouzet beaj bet eg ar blanet en ze gouze. Ne veze ket kaet war a bratik ou vize kin. Guire voa be displijet an douristet o kantreal ga korfoutut ar blanet en ze. Heuget zo ken. Redechet ma va rezet en em gana, de noazo dan neil re ouz a real. Pa va be gred a renable an traoù da stumet war l'er ar gwalzarvout, e va be merzet e vanke en tokarn en korfa. Hag an pelurzier an tokarn ze, an enie, va be laket ar mekanik kuzet de labourat neso. Roe va be de rout justu don hurziaterez kreiz ar pez ar c'hoarveze. Re va diskoulma ar guden ar buan ar gwella, a kousto pe gusto. An a de, e va be dijolo et ar mekanik atu deus ar blaneden, hag e c'helle ar eze be a tapet da live teknik el uel war vid ar an implij an. Un implij gwalzi sinvel diouz on nini a drazur. Fermet de moi diouztu ur bilik nij, huel diz ve mont war al l'air. Kaset va bet an tol da vad ganin ezwar, pristi goude. Laket em boa ar mekanik de l'or a kuit a gat tapet va bet ganin a hus d'ar mour. Ur vaouez eus ar blanet en ze a va enna. Dilezet va bet ganin en un enezen en tammik pellar, hag evel just em moa diverket eus i memor ar jonj eus i rejaden ganin. Guire, ne moa ket klasket dat kaout an tokarn, ne dalvezeket ar boan, ne servij da netra hep ar mekanik. A talvoudus e vefe at kregig a beajou touriste l'er c'hornad ze, a c'houlen blip en ur dorcha e drompil? Ne vefe ket, a respond blop da, e zaoulagad pourbelek o koin vi. Amzer meus bet d'ar ur studiad en varc'hat enno, ur penod goude a tapout ar mekanik en korfa. Ken siek a 1000 blaso eo jomet tud a c'hoz tamm planet en ze.